Tangsalo Borkathal Bazar amchaini nogo kiphilwi tongmani jorao Santirani Debbarma mungwi khoroksa chakrajwkno malkhung ukulok twi thuthai rwphaimani koktwma. Patimungni yagulo fire service ni adongrok thangwi a chakrajwkno twlangjakha Mohanpur sakhamnogo. Aboni yagulo refer khwlaiwi rohorjakmani Rajakhor Agulini GB sakhamnogo. Kwraksalo sakna rwjagwi tongma jorao langma chokha a chakrajwkni. A salni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, Borkathal Birmohon amchaibo bazar khwlaiwi nogo kiphilna phuru achomsa ukulok twi khungsa malkhung phaiwi thuthai rwphaimani koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok sago dukhu mannaino twlang thangkha Mohanpur sakhamnogo. Aboni yagulo refer khwlaiwi rohorjakha Agartala GB sakhamnogo. Kwraksalo saknai rwjagwi tongma jorao langma chokha Santirani Debbarmani. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Abo hai hwnwino sakha nokni borok. শান্তি রানী দেববর্মা কালকে 4:30টার সময়, 4টা 30 মিনিটে বিকালে বরকাথার বাজার থেকে এসেছিল। তো ওখানে একটা বীরমোহন চমনিতে, বীরমোহন চমনি থেকে গাড়ি আসছি মুকামবাড়ি থেকে। এই বরকাথাল যাওয়ার পথেও একটা টিপার গাড়ি, বড় গাড়ি আসছে। এই গাড়িতে দেখিয়া এই শান্তি রানী আর ওনার ওয়াইফ রুদ্রা দেববর্মা ডাইন দিকে দাঁড়িয়ে রয়েছি। গাড়িতে দেখিয়া একবারে টিপার গাড়ি খুব স্পিডে ছিল, তখন আয়া একবারে লাগাই দিছি। এরপরে ওনার নিজের চোখ ফাটছে, এদিকে বুক টুক সব ফাটে গেছে গা, পাও সব ভাঙছে। তারপরে কোন হাসপাতাল নিয়েছিলেন প্রথম? এরপরে ফায়ার সার্ভিস আয়া সাইরা মোহনপুর CHC hospital ICU লয়ে গেছে। লয়ে গেছে পরে এখান থেকে আবার রেফার দিছি জিবি। মারা গেছে জিবিতেই? জিবিতে মারা গেছে, ওইখানে মাত্র লাংস মাত্র 8% উলাছে, ডাক্তারে চিকিৎসা করে পাঠাই দিছে। কি নাম যে মারা গেছে? মারা গেছে ওই শান্তি রানী দেববর্মা। বয়স কত? ওনার বয়স 59। আচ্ছা, স্বামীর নাম কি? ওয়াইফ বুধরাই দেববর্মা। বাড়ি? ভিলেজ নন্দরাম চৌধুরীপাড়া। থানা? থানা লেফুঙ্গা পিএস। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? ঘটনা তো হয়েছে আমরা বীরমোহন বিসি, বীরমোহন ভিলেজে। বীরমোহন। সেটা পিএস আন্ডারে। তো এই গাড়িটা আটক করছে নি পুলিশ? হ্যাঁ? যে গাড়িটা বাড়ি, সে গাড়িটা আটক করছে নি? ও, পুলিশ তো আয়া তখন পরে খবর পাই আসলে তদন্ত করছি। এরপরে তা গিয়া দেখছি, যে সময় পুলিশটা গেছে গা, তখন তো এই আসামি ওই অ্যাক্সিডেন্ট যে, মানে, পেশেন্ট ছিল না, ওনার তো অলরেডি জিবিতে পাঠাইছিল। গাড়িটা এখন কই আছে? গাড়ি তো এখন কালকে শুনছি আমরা থানাত লয়ে গেছে। Yang tei khaksa phaising khe kwraksalo postmortem khwlaimani yagulo Santirani Debbarmani mangkwthwi yapharjakha nokni borokrokno. Patimungno twiwi nokni borokrokno khobwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.